Hej, lubię dużo, ja chcę wam co pokazać z Adobe Edition jedną audiomontażu przewiedzie, a nechamo se doho, że zapoczynamy na tym. Przedstawię się szczególnie na jednym koncercie, a uście tym koncertore zali ze waszym medium, ale nic film, ale audio, a przez co koncertore zate, są tam tylko przyklewski nutzka, ha, da geht so 3/4 fans narracja. Hej, a to nie tylko Jara Müller, a to coś to łączyć. Jako pryny, tady wieder Datei na komputer, to ja muszę to jeszcze możecie, a jeszcze potem ja, bon możecie tu na Datei importieren, uzwolić waszą Datei, se tu pokaza, jeszcze drugny klik, a potem macie już skra, bo takim nic za kompliziert. Przez to bazę nie na żadnym koncercie, bo ja taką Datei nie mam, a potem jak chcę jeszcze horyzać, a domu potem obciąłem. Hej, za horyzać robić tu na transport, a potem na tym kulku aufzeichnen, potem macie tu Abstraktate oder die Kanale, a Auflösung. Proszę tak przełożyć, kaj to tu ja. A to na OK, ha po so horyzont, stich mal nachher, wo coś na stop, ha na precz. Hej, daję tylko zum horyzont, a potem to obciąłem. 1, 2, 3, 5, 4, 4, 6, 7, 8, 10, 9. Hej, das ja to horyzont. So, das hier dann tylko raz napuskamy, haladamy za niektórymi zmylkami, aber inaczej my sami. 1, 2, 3, 5, 4. Uhaj, tu so widzę po nim zmylk, so te 4, po te 5, ściemy jako pokazka. 5, 4, hej, 5, 4. Cyle jasne, po takim dobite 4. Predety 4, 5, ha, tomu czynimy w tym zomu te 4 markierujemy, a potem będziemy na ausschneiden wucjanie, a tomu pon joe predety 5 zaso. Nic czynimy po takim udobaczki 5 nie pomoże prajboć. 1, 2, 3, 4, 5, hej. 4, da bo ja tu te 4 nie tylko predsał, a potem po 5, 5, 6, 7, 8, 10, 9. Tu jest z tym problem za te 9. Na wopaczym miestne po takim wódcy hać, a na te prawomieestno nut przyneszcz einfügen. Hej, da bu to lieber po redzene pomotrić. So, nitko jeszcze mamy jo na przykład jedną większą przestawkę, kajś tu, a woto lubimy guste przestawki czynić. Malaczko trajo dere, 1, 2, choć to byjemy nie do prynu zacz, tam ja przekrótka, a nic przyduje, po takim tym jest markirować, se tu tym dat nitko kopierować, a potem na wszystkich miejscach prawo zasadzić. A po nie to tak daleko. Gotovo. Hej, so, nitko ja to še trošku melčom. Ha tak dżej ne primo nitko šo markirować. Ha tvoči Steuerung H. Pończycie na Hard Limiting, damit daje takie minus 3 decibelu, to na OK. Potem się troszkę zwyši, a potem jeszcze drückamy N, a po N nam normalisieren auf minus 1 Dezibel, to my też czynimy, a Bond, sind to schon, wo coś 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, przez to, że mamy tylko sztuczą tu samą przestawku,
A zo sa to kusúci, čo staje máme netko na niekotrych blakách také. Hej, to je v zomylace a otodom ja to ručo stajt šmelčom, a to je jo popromjene šmelčom verči, also jen si za ten blak, a pon uše to taki kruki šinže, a pon je to proste zmelči. A je to pon to problem, když jen si zašetstu sam som přestavku, po maj štěmku zidživa, ale to neke nevadí. A to, hej, počte si to napospěvu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hej, a tak je to nepramo rúve bo, netko na koncu povrachuje jenož ešte to skladovanie, zatržite tu na dataj, speichern unter, uzvolíte si jeden riadok, dáte tej dataji jedno meno, a potom pod dataju typ je celé vážne, jeli chcete to netko niže na jednu CD-u palič, doporučujem ja, aber też fachowcy Wave-dataju, ale za alle posłanie przez handy dostały proste ta MP3. Hej, da, zanadžiam, že sa vám mu tie základné kamene položiť a veľmi sa zase tu